Good morning. Kadokave aphanta aphrangsi adap kimi akardom pajir-iklo. O nelitum non abangke pini ta puthot Kaipholangso damthu pu nelitum rong isi korjang risomar atum pen hedi, mate riso ejang atum pen hedi. Lasi jo non dak pine Silonijan anlo jo dak. Pine marketing pon lang lasi. Non lepo jo Kaipholangso le dapo, mo neli hadak tame alam arjan paklang-ikpo, mate a-vlog tame. Non dam. Non dam-ikbomlo jo. Si jo. Nelitum kevang rap a-party hall lahai henlo jo. O, don marlitum neli abangke jo la chiphung helo mane ingsam hek mati dia amat neli abang mo an chepaklang rong pute neli mo hari di. Amat lasi neli lapu alam arjan abang mate a-vlog abang nangpaklang pon-ikbompo lapu. Kelang pajut-ikthu na dei. O, don marlitum non lebomlo jo lasi alam arjan abang hedi lapu nanglangdun-ikbom dei jo, aning cheparong susu kalilo jo, kuse jam ta jo. Oh, yo, ok lin kep yo. O, korjang ta nangsunlo jo, korjang bulot bulot ta. O, non abangke jo. Han haihai tunbomlo, han haihai tunbomlo. Jo. U non sang ni jup jo. Non han so hai lebomlo. Jo. Pu alangli CPO tame chepaduk-ik jo. Kele bang. Kele bang ta. Jo. CPO, CPO, CPO. Lapu nangpaklang pon-ikbom dei, lapu jo update ke dak. Don marlitum jo, non abangke nelitum han pathikbomlo non, han haihai non tun-ikbomlo lasi non nelitum kejoi dak abang jo la update lo jo. Dak dak la Langvoku along ason hedi update lo. Lasi non jo, non chonghong dai, an chesi dampin buklo ho. Langso non abangke hedi lasi lam arjan abang mate a-vlog abang hedi lapu nanglang-ikbom dei neli. Langso along an neli nangpaklang dam aphan bor-i ko. Lapen pu nelitum jo CTO pen ta do jo. Pu CTO ta do. Jo. Lasi alangli a-channel tame humri dam-iktha. Lasi pulo. Lo lapu nanglangdun-ikbom neli nangpaklang pon-ikbompo yan ta dei. Salap lagi. Salap nai ko julai. Kiri ko. Pachumepik ko. Lapen pu jo Philip pi ta le jo, Philip pi abangke piyaj pila dulok lo. Jo lapu ke jo. An tunlo, le han lo. Lapen pu jo. Iklo lake. Non jo. Tunlok lo, pachume su ke dei. Lata an tunlo, lata han, lata han bang. Isi ke phak ok, isi abangke broiler. Jo. La place ke jo. Dak ke gari parking adim. Oh, neli jo. Dak arum nangpaklang ko dei. Neli laso la arlu pu jo nanglitum aphan arlu. Mane paklang aphan neli. Nang bor-i bipo lasi. Ho angsong pen neli nangpaklangpo dei. Arleng pi ke nanglitum theklonglo mati dei jo non. Non. Kan ta nelitum neli adam ke harjak lapu. Lasi sitame bor-i-ikpo neli ho angsong pen arum ko an neli ke drone ta avedet mati dei lasi ho angsong pen neli nangpaklang-ikpo dei. Bor-ipo dei lasi alam arjan mate a-vlog abang hedi lapu nanglang-ikbom dei. Lago. Oh guys, neli dak ebeng an, ebeng an arlo-iklo neli. Oh, don marlitum athak si lo dak pen ke ho. Jo ingtui-pik nelitum non ke sisu nai ta jo phere meme jo an karleng. Sitame nanglitum aphan nangpaklang-ikji pusi neli anta nangchepaduk pilo guys. Cha ho pu inglong ta lo jo ho. Jo. Lapen pu inglong. Jo. Kejui loklok lo jo. Jo. Ekta. Yo, ekta la hardung isi pen. Chima. Sia kep to. Chima. Yo, Choran ahin bang pathik po yo. Non dak la Kojang Bolo atum aphan non kasui ron. Kasui. Yo. Nangtum abang ke nelitum aphan kecho-ik po. Neli abang ke kasu kebak do-ik po. An cho-ik. Yo. Yo lapen. Lap lap le ya. Non nelitum ichu po lapu alam arjan mate vlog abang nanglang neli bom dei to. Oh, jo neli abang ke alam abang ke yo, han kehek dun po yo, han palmo dak thai tha. Yo. Oh, abang ke anu kaprek atum abang dolo he lasi yo, neli abang ke han palmo abang sara dolo na, nangpaklang po dei yo, lapu. Apha ke Kojang Bolo atum along yo. Oh, Kojang lagi Miran di yo. Han palmo so. Hakok cuma cece. Han palmo kecho. Ibu nangpaklang utu dei. Nangpaklang mami tu. Kecho lok lo yo. Good. Kecho thang tuan lo. Hi guys, I am Sirham Tam. Sirham Tam people. Oh, Sirham Tam. YouTube along lang po dei. Finally guys, nangle chilo. Neli anong pen nangpaklang pili po dei. Pen nangpaklang po dei. Jo apun sir dopik. Hala mang iklang u e. Neli aphi pen neli nangpaklang po dei. Oh, don marlitum, nelitum non dak pen Khaipolangso pen dam thulo yo neli. Oh, non nang ke yo. Runme ang nelitum. Yo. Don marlitum, non nelitum Khaipolangso pen non runme an chilo ikbom lo yo, dam ikbom lo lasi lam arjan ke la-an si ingtonpon ikok po don marlitum.